Y Lucas de momento no ha orinado en ningún cojín. O sea, puede ser que el spray ese funcione. Bien, bien amigos, bien. Puede ser que esté funcionando. Así que de puta madre. Bien, vamos a darle unos días más. No voy a cantar victoria de momento. Pero de momento parece que, bueno, ha pasado un día y no ha meado. Así que puede ser que el spray este, que el Feliway este, no sé cómo se llama, puede ser que funcione. A ver si es verdad. 1-1, correcto. Hemos empatado esa guerra que teníamos con Lucas. La hemos empatado. Vamos, empate. Ahí está. Muy bien.